Gyfeillion, os fedrwch chi ffindio'ch sefi, gwelwch hwnna. Mae'n siŵr bod nifer ohonoch chi wedi dod yma gan ddisgwyl gweld Leanne Wood. Spoiler alert, nid fi yw Leanne Wood. Yn anffodus, mae hi wedi dod lawr yn sâl heddi. Mae'n glin iawn bod hi'n methu bod yma. Ond na'r ffilm drechu sgwennu rhywbeth yn y Gymraeg, ei hael iaith hi, a dwi'n meddwl bod yn bwysig i fi glywed beth sgwennodd hi ar gyfer cyfarch yr Eisteddfod, felly dyma ni. Croeso mawr i bawb i lanshiad manifesto Ynni Cymunedol Cymru 2026 at etholiadau'r Senedd. Mae'r manifesto hwn yn trio ateb o problemau neu'r rhwystrau i dyfu ynni cymunedol i bawb. Os mae pawb yn gallu cael yr hawl i fyw mewn cymunedau ynni, bydd y sector ynni cymunedol yn tyfu. Bydd pawb yn gallu torri'r biliau a chael sicrwydd o ran prisiau a bydd yn helpu gyda diogelwch ynni. Hefyd, byddwn ni'n tyfu perchnogaeth gymunedol a democratiaeth leol drwy un aelod, un pleidlais. Mae yna lot o bryder gyda'r newid yma i'n system ynni. Mae yna lot o wrthwynebiad i mwy o echdynnu yn ein economi ni. Mae ynni cymunedol yn cynnig ffordd wahanol. Ni'n dweud yn Ynni Cymunedol Cymru, mae'n rhaid i gymunedau a phobl allu buddio o'r cyfleoedd mewn ffordd ystyrlon. Sut? Gyda rhagor o berchnogaeth gymunedol o asedau cymunedol, rhagor o benderfyniadau'n cael eu gwneud yn lleol, rhagor o gaffael cyhoeddus o ynni cymunedol, masnachu lleol, gwella sgiliau, cynnwys y rhai sydd ar incwm is, cydberchnogaeth o ddatblygiadau ynni ar raddfa fawr, cyfchredeg elw'n lleol a dull i gymunedau ailfysoddi mewn rhagor o gynhyrchiant ynni. Gall sylfaeni yn gweledigaeth ar gyfer cymunedau ynni cael ei gosod gan y Llywodraeth nesaf yng Nghymru drwy ddeddf ynni cymunedol i gynnwys creu cronfa cyfoeth cymunedol, ardoll ar adnoddau naturiol a chydferchnogaeth gwerth chwil. Ni eisiau gweld weithredu a ddatganoli yn cynnwys datganoli ystad y goron. Mae 22 o awdurdodau lleol wedi pasio cynigau dros datganoli ystad y goron. Mae'r rhaid iddo ddigwydd. Ni eisiau gweld gwell mesurau i helpu'r sector ynni cymunedol gyda ariannu a chyllid tra bod y gronfa cyfoeth cymunedol yn cael ei sefydlu. Ni'n galw am mesurau arall o Lywodraeth Cymru newydd yn cynnwys mesurau i gefnogi contractau, caffael cyhoeddus gan busnesau dan berchnogaeth gymunedol, dyletswydd gyhoeddus i gefnogi'r economi gylchol, sylfaenol a chydweithredol, deddfu i roi hawl i brynu i gymunedau, deddfu i ddiweibio tir cymunedol, creu 5,000 o brentisiaethau proffesiynol, gweithio gyda Llywodraeth Unedig i sefydlu hawl i fasnachu ynni'n lleol, gall y mesurau hyn drawsnewid yr amgylchiadau i alluogi ynni cymunedol a pherchnogaeth gymunedol i dyfu. Mae'n bleser mawr i gyflwyno'n siaradwyr y prynhawn yma, a na'i basio ymlaen i Mel Davies o Ynni Ogwen. Diolch. Diolch i ddau. Diolch, Dyfan. Croeso cynnes i bawb. Mae'n hyfryd gweld cydweithwyr o'r sector ynni cymunedol yn y gynulleidfa heddiw. Cydweithwyr a chyfeillion, mae'r sector yma yn eithriadol. Dwi'n teimlo fel rhan o deulu, a dwi'n falch bod 'na aelodau o'r teulu go iawn ar y panel heddiw hefyd, ac mae Tegwyn a fi yn perthyn, ond da ni'n cweit yn siŵr sut. Meleri Davies dwi yn un o difarwyddwyr Ynni Ogwen a Ynni Cymunedol Cymru. Dwi talu fraint o fod yn rhan o Ynni Ogwen o'r cychwyn, a mae o'n brosiect nath newid y mywyd fi. A mae mor hyfryd gweld mwy a mwy o gymunedau i gwneud yr un peth ar draws Cymru. Cyr perwyl hwnnw, na i gyflwyno y siaradwr eir chwig i fi, David Davies, un o sylfaenwyr gwyrddfau gwyrdd. Criw yn Waun Fawr, sy'n wrth fi yn datblygu cynlluniau ynni cymunedol, a sydd efo'r weledigaeth i
datblygu cynllun cyflenwi lleol hefyd. Ar yr ochr dde i fi, da chi gyd yn abod Dyfan ein prifardd, a fo hefyd sy'n arwain ar waith ymgysylltu cymunedol a ran Ynni Cymunedol Cymru, a Ted Gwyn Jones o ardal Mawddwy, lan y Mawddwy, sydd yn ffarmwr, ond sydd efo hydros, 4 hydro. Mae Ted Gwyn wedi bod yn ei hydros pan o'n i'n ynghlwtia, a mae wedi bod yn neud hyn ys ddegawda, mae wedi cael y welediga i wneud hyn. A mae o efo gwerth 240 kilowatts o hydro, 4 hydro yn ardal Dinas Mawddwy. Mae hefyd yn gweithio efo rhwydwaith nod glas, a efo'r weledigaeth i gyplysu ynni a cynhyrchiant ynni lleol i gyflenwi'n lleol. Felly mae yna weledigaeth yn Dinas Mawddwy hefyd. Felly heddiw, da ni'n mynd i fod yn cyfeirio lot at y ddogfen yma. Mae hwn yn grynodeb, gallai ddarllen gan Dyfan. Mae yna ddogfen hirach ar gael hefyd, a gwybodaeth ar ein gwefan ni. A ddown ni nôl i'r galwadau sy'n y ddogfen yma yn y man. Ond cyn hynny, dwi'n meddwl, chi gyd yma, os ydych chi eisiau clywed gen bobl sy'n neud yma o brosiectau. Felly, os ga i droi at chdi, Dafydd, gynta i esbonio be ydy gwyrddau gwyrdd. Wel, dwi yn cynghorydd cymuned yn ardal Waenbawr Caeathro, ac i'w ben Waenbawr mae'n sôn am un o battery storage sy'n newydd, ac o'n i'n nabod nhw i weld nhw ac so deall hynny. A wedyn, nawr rhywun dweud wrth i, beth am wneud, beth mae yn Iogwen yn wneud. So mae pob peth yn dros yr un maed 23. So i fod yn ys, mae y 2 flynedd ola fy mywyd, mae gyd by Mel, cos nath nhw dweud, cerwch chi weld Mel, ac y cwestiwn cyntaf nes i ofyn i Mel, so o'n i'n deall bod nhw'n gwneud pethau gwahanol, ac mewn unrhyw datblygiad, mae yna deall y timelines. So, chwarae teg i Mel, nes i sgwennu fel, oedd 10 mlynedd o waith neu mynd trwy hyn, so o'n i'n gwybod oedd yna ddim quick fixes. Ond allan o hynny, oedd gen y rhyw fath o syniad faint neu pethau yn cymryd, a wedyn gathon ni chydig o bres Crynys o Gwynedd, i wedyn ffeindio allan beth oedd yn bosib, a beth sy'n bwysig bod y rhyw bach sy'n mynd off yn neud bethau maen nhw'n neud, oedd really yr ymgysylltu lleol. So erbyn diwedd yr adeg yma blwyddyn diwetha, oedd gen ni rhyw fath o syniad beth oeddwn ni'n eisiau wneud, ac oedd hynny mae yna ambell i hydro a peth yn lleol, ond preifat. So ni'n meddwl, sut fedrwn ni cael bydd allan hynny? Ac nathon ni gweithio efo Mary sy'n sefyll fyny yn ei lleol. Sefyll fyny, please. Yn ei lleol. So mae yn ei lleol ydy fel mae'n setio fyny clybiau bach o fewn dalgylch, a mae hynny'n galluogi yr ynni sy'n cael ei cynhyrchu na i werthu yn lleol ac yn rhesach, cos mae'n rhoi'n fwy o cost trydan ydy cost ysbarthu. So os chi'n, a dydy pwy bynnag chi'n cynhyrchu, dyn nhw ddim yn cael cymaint o hynny. So os chi'n, so un rhan cyntaf o waith gwyrddau gwyrdd, os trio setio fyny clwb ynni, dod i gytundeb gyda un hydro bach, a nawr dyn ni yn blwyddyn wedyn, dyn ni nawr yn lansio y clwb efo digon o trydan i gynnig 40 aelod, digon o trydan, fel man cychwyn, a efo antiwain fawr a pobl lle a diolch i May yn y cefn sydd wedi bod yn helpu hefyd. Ond wrth gwrs, di hynny ddim yn ddigon. So, dyn ni, yr ail rhan o'r cynllun ydy, dyn ni eisiau cynhyrchu stwff yn hunain, a dyn ni nawr ar fin dyn ni wedi cytuno safle yn ardal Waenbawr, o gwmpas jyst o dan 1 megawatt, a fydd hynny yn digon o drydan wedyn, o dan perchnogaeth cymunedol, so bydd rhaid nhw codi'r pres, cwblhau feasibility study, dyn ni'n mynd trwy ITT, a bydd rhaid codi'r pres, so mae hyn yn mynd i gymryd blwyddyn, ond bydd hyn yn digon o drydan wedyn i tua 400 o dau ar busnesau lleol.
Ac y fantes o weithio trwy y clwb ynni sydd mae Mae'r rhedeg ydy, ch'mod, mae y cynhyrchu'n cael chydig o premium ar cost yr ynni, ond yn lle, yn enghraifft wain fawr, dim yn siŵr faint chi'n talu am y trydan. Dwedwch chi bod chi'n talu 27 ceiniog y kilowatt hour, so dyna'r argyfataledd. Ond os yr ynni sy'n cael ei werthu trwy y clwb, y cytundeb cychwynnol ni, bydd 15 ceiniog. So mae hyn yn ffordd i'r cymuned a gwyrddau gwyrdd wneud ychydig o elw, ond hefyd gostwng costau cynnig bydd cymunedol go iawn. Yn trydydd, rhaid jyst gorffen, y trydydd problem ni'n wain fawr, dwi ddim yn un i cwyno, ond os ydych chi'n setio fyny meddwl wneud gweithio cybyd efo cymryd y cyngor sir yn achos Gwynedd oedd y Meilir Thomas, a nath o rhoi y data ni yr holl housing tai. So yn wain fawr mae gynnon ni problem arbennig. So ar eich tŷ chi mae yna EPC rating. So mae A to C ydy'r rhaid gorau. Dyn ni eisiau, a mae Cymru cynulliad eisiau ni fod A erbyn 2035 neu ddweud. Ond A i ec. So ar y gyfartaledd ym Mhrydain, mae tua 48% o dau yn EPC a i ec. Mae Gwynedd bron y sir gweitha trwy gydol Prydain, dim ond 24.6% o dau efo EPC rating A to C. So mae Gwynedd bron y gweitha ym Mhrydain. Yn ardal wain fawr, oherwydd bod ni'n off-grid, mae'r ffeithiau ni, dim ond 7% o tai wain fawr sydd yn EPC rating A to C. So, yn trydydd problem ni, nid jyst cynnig trydan rhad, ond mae rhaid i ni dros y dengau nesaf ffeindio ffyrdd i wella safon yn tai ni, y retrofit. So, ni'n off-grid, mae'n tai cerrig, tuedd i bod i tai hir. So, os ni yn wirioneddol yn mynd i wneud gwahaniaeth i'n cymuned, rhaid i ni wneud hynny, ond sgyn ni ddim yr ateb ar hyn o bryd a'n blaenoriaeth ydy dyfodol, setio fyny'r clwb, trio wedyn creu solar a trydan hynny, a wedyn trwy yn raddol ffeindio ffyrdd i wella tai. So mae'n siwrne denglynydd, dwi'n siŵr os dwi'n gwmpas byd hynny, ond dyn ni'n mynd i trio. Mae gyd yn bai mel. Cymryd, so does y bywyd wedi bod yn llawer haws, ond mae yn werth ni de. Diolch i ti. A ti wedi amlygu rhai o'r heriau sylweddol sy'n bodoli, achos wedi yn Iogwen ddatblygu'n cynllun ni, o'r cynllun i gynhyrchu trydan a'i allforio fo a defnyddio'r elw i daclo materion fel blodi tanwydd iddo. Ond be ti newid disgrifio ydy, mae'r cyflenwi lleol yna o'r cychwyn cyntaf un, dyna ydy y chwriad chi. Tra bod ni yn defnyddio'n elw ni erbyd cymunedol. Cyflenwi lleol yn ardal B, cyn i ni drafod yr elfen dod at eich gilydd, ti eisiau jyst rhoi chydig bach o hanes yr heithros? Ie. Ie, diolch byd yn newydd. Oedd yn haid yn adeiladu heidros yn y 20au, 30au, o 40au. Iath o yn brentis a Chantiredwas i Lanwchyn 1916, ac oedd o wedi bod wrthi ys y ganrif cynt yn codi heidros. Ond bod o'r manwedd, doedd ffermwyr ddim yn gweld i. Oedd o'n am ces iddyn nhw, oedd y fenoddeud amser hynny, oedd y trydan mor had, doedd am phwynt i mi gynhyrchu trydan ei hun, a mi ffoddwyd bod cynllun. Wedyn, flwyddyn 2000, a fe ni, mae gennau ddau fab eisiau dod adre, a ddim digon o dir, a fe ni wedyn arall gyfeirio, ddechrau codi heidros, oedd yn cyntaf 100 kilowatt, defnyddio 12 lew, oedd y dyrbyn 1937 wedi bod rhedeg ers hynny. Da ni wedi gofod newid i wan, ond mae wedi gwneud bron i 100 mlynedd. As dwi'n gobeithio wneud yr newid neu 100 mlynedd. Wedyn, bob rhyw mlynedd, codi'n arall fel oedden ni'n gallu fforddio. Wedyn, dyn ni'n cynhyrchu 200 o dau ar hyn o bryd.
Wel, ie, jyst i grynhoi i gwmpasu popeth sy'n cael ei ddweud, mae'n i ni'n dychwelyd yn ôl mewn ffordd at system sydd yn debygach i systemau yn gorffennol ni, lle mae cynifer a sy'n bosib o gynhyrchiant o'n ni'n cael ei ateb yn lleol. Dyna beth ni eisiau gweld, dyna beth ni'n ei olygu pan ni'n sôn am cymuned yn ni, yw bod cymdogaeth neu cymuned neu ardal leol yn gallu diwallu'r anghenion sylfaenol yn ni yna o mwyaf maen nhw'n gallu. Be mae hwnna'n meddwl, wrth gwrs, yw bod e'n creu marchnad i brosiectau fel Rhei Dafydd sydd yn dibynadwy hir dymor ac yn gallu cael ei cloi fewn am flynyddoedd. Felly chi sôn am prosiect Ynni Cymunedol, a ni wedi cael problemau ers diwedd y feed-in tariff, sef y system of Mel wedi defnyddio yn Ynni Ogwen, i gael y cynlluniau busnes hir dymor dibynadwy yma. Mae'r syniad yma o gymuned ynni, lle mae modd gwerthu'r ynni yna i bobl leol yn darparu'r model busnes hir dymor mwyn i busnesau gallu datblygu prosiectau, ond hefyd i gwsmeriad. Maen nhw'n gwybod faint fydd eu costi yn nhw am ba bynnag chi mae'r contract maen nhw'n penderfynu ni cael gyda'r cynhyrchwyr yn ni. So dyna jyst i sort of grynhoi hynna ac i rhoi agwedd arall ar hynna. Ond wyt ti eisiau fi sôn ychydig am y gyfuniadau polisi hefyd, Mo? Ie, gret. Os ni di ddechrau efo'r gronfa cymunedol, sy'n amlwg i wireddu be mae gwyrdd eisiau neud, mi fydd angen cyllid cyfalaf. A ar hyn o bryd, mae hynny ar goll. Does am lot o grantiau sylweddol ar gael i ni. Mae Ynni Cymru wedi bod yn rhedeg rowndia, ond mae o wedi bod yn broses lle 'dach chi efo angen mwy nag un math o dechnoleg ac yn y blaen. Felly i grwpiad bach ar lawr gwlad, dydi o ddim 'di bod yn hawdd. Felly, os nhw'n i ddechrau gyfeillion efo'r syniad 'ma o greu cronfa cyfoeth cymunedol, os na i ddechrau efo chdi Dyfan, a wedyn nhw'n i atstafu. Ie, so y syniad yw bod yn debyg i'r Sovereign Wealth Fund sydd yn rheobledydd Norwy, dwi'n gobeithio wedi cael hynny. Bod yna gyllid yna sy'n gallu cael ei ddefnyddio ar gyfer y math yma o fentre cymunedol, mentre sydd yn a busnesau o dan perchnogaeth torfol sydd yn creu elw yn lleol ac wedyn nhw'n gallu cael ei lifsodi mewn i busnesau cymunedol eraill yn lleol. Y ffordd fi'n meddwl codi'r arian ar gyfer hynna, os ymlaen i'r ail bwys, sef yr ardoll ar adnoddau naturiol. Y syniad yma bod gwynt a glaw a haul Cymru yn eiddo bawb yng Nghymru ac nid i bwy bynnag sydd yn digwydd cael yr asededd sydd yn efalu boi gyda'r paneli solar neu tyfu'n gwynt ac yn y flaen. Ma' 'na syniad, ma' 'na gysyniad yn fyna sydd yn bwysig, dwi'n meddwl, bod ni gyd yn rhannu'r adnoddau naturiol yna. Felly, mwyn cydnabod hynna, bod y sawl sydd gyda prosiectau yn ei mawrion dros 5 megawatts yn cyfrannu at y cronfa cyfoeth cymunedol yma. Ie. Dafydd, ti'n cael ymateb i hynny? Dwi ddim yn poeni am y prosiect mawr, ond o rhan gweithredu yn lleol, yn profiad ni, dwi'n meddwl, oedd e'n gret cael ychydig o grant i wneud y gwaith yn gysylltu ychydig o feasibility, ond mewn ffordd, mae un adnodd sydd gyda ni'n lleol ydy'r pobl sydd wedi wneud o blaen, ac os oes gwirfoddolwyr ydyn ni i gyd, os neb yn cael ein talu, dyn ni jyst yn rhoi yn amser, a mae'n lot o amser. Mae'r diwydiant trydan yn gymleth, heb sôn am trio holl waith, a mae rhaid i chi mynd ar cymuned efo chi. Fysa fel rhan o hyn,
ddim jyst cronfa pres, ond gallu tapio mewn i'r pobl sydd wedi wneud o'r blaen. Fysa'n jyst yn helpu lliwio ni bydd yn neud yn gyflymach, ysgoi rhoi mistakes, a dysgu gilydd. Dwi am achub camau a dweud, mae eisiau talu bobl yna hefyd. Mae eisiau talu pobl yna, ie. A bydd y cronfa yma fath yn galluogi hynna i ddigwydd. I raddau hefyd, mae ni yn Ynni Cymunedol Cymru efo'r fforwm datblygu, felly mae yna fforwma lle mae bobl yn gallu cael gwybodaeth. Ond dwi yn edrych ar cadeirydd yn Iogwen yn y blaen yma, Gareth Cemwyn Jones, sydd yn mynd â gymaint o bobl lawr at yr rhaido ac yn dangos sut mae'r peirianwaith yn gweithio. Mae'r mewnbwn gwirfoddol i'r sector yma yn eithriadol. Dari. Ie, wrth Gareth, XGC, ydw i'n iawn? G, ie. Mae'n bob amser jyst spotio pobl efo profiad, ond sydd yn gallu helpu. Ond mae pethau yn mynd i cymryd amser. Mae ar ochr sylw, mae cymorth Meirio Macdau Hughes wedi bod yn hollol bwysig i ni edrych ar trio gweithio trwy'r opsiynau. A hefyd, mae'n yr expertise o fewn yn ei lleol. Mae nhw'n deall sut mae'r barchnad yn gweithio, beth sy'n bosib, beth sy'n ddim, yn just weithio'n dweud na, Dafydd, fedri di ddim wneud hyn. Dwi ddim yn wneud synwyr. Ond mae'n bosib bys wneud, ond dwi ddim yn hawdd. Ac allai weld os chi rhyw gleidydd, mae'n haws gael un prosiect 50 megawatt, na cael 50 prosiect cymunedol 1 megawatt, ond y gwir yw, y prosiect sbar sy'n mynd i wneud y gwahaniaeth a cryfhau yn cymunedau ni, ond dan yn rheolaeth a perchnogaeth ni. So mae'n werth wneud ond mae eisiau just y help ychwanegol. A'r ffeis bwysig ydy lle mae yna syniad ac edrych trwy pethau fel feasibility. Mae wedi wneud yn siŵr bod ni'n beth sydd yn bosib, because un peth ydy wneud rhywbeth cymunedol, ond mae rhaid i fe wneud pres. Dwi allai ddim dibynnu ar grantiau, mae rhaid i fe fod yn sustainable, yn fysnacol, bod e ar raddfa llai. So mae'n bwysig iawn bod chi'n ystyried hyn a bod y tîm yn wneud hyn, a bod chi'n cael y mewnbwn iawn i wneud hyn. A dwi ddim yn costio lot, dyna'r pwynt, a mae'n agwedd bwysig i cynnar fel rhan o y polisïau a'r adnoddau ni eisiau gan y Senedd i pobl cymryd. So lle mae hyn yn falle'n cymryd bydd y cynllun llawn a falle mae gen i gweledigau 10 mlynedd, ond cymryd 3 blynedd i rili gwireddu y pethau iawn. Ond falle efo pobl nesaf, falle ni meidio mewn 12 mis efo chydig o help ychwanegol. Sydd defnyddio'r gair cynllun busnes, o geiriau cynllun busnes a masnachol yn fanna, o edrych ar ginesnoldwi wan, felly, mae dyn busnes wyt ti yn y bôn, ond ti yn gwneud cyfraniad cymdeithasol amlwg yn dy gymuned, a mae'r ffaith bod gen ti'r rhaidros yna wedi galluogi dy blant i aros yn eu cymuned, hynna yn amlwg efo perthynas efo hyfywedd y Gymraeg a gwead cymdeithasol yr ardal yna. Mae'r cam da chi'n edrych arno fo rŵan yn eithriadol o ddifyr, dwi'n meddwl, yn y ffaith bod chi isio chlystyru grŵp proffermwyr yn dod at ei gilydd i gyflenwi'n lleol a sefydlogi y farchnad yn un lleol. Elli di ynyleithu chydig awr hynny? Mae'n dyddiau cynnar, y weledigaeth ydy bod ynni lleol yn aros yn lleol a gofantes i bynnag sy'n cynhyrchu trydan a bynnag sy'n brynu o. Hefyd mae yna 2 gynllun anferth, milinau gwynt, o'n amdiolch ni, a wach defnyddio dipyn o'r arian yny i wachmyd y cynllun masnachol, cymunedol ar y cyd. Ti'n bod, nes i grybwyll, byddwn ni'n cael sgwrs allan ymlaen ar Melina Gwynt, ar hyn o bryd mae'r cynllun bydd cymunedol ariannol sy'n dod o'r cynlluniau hynny yn ddysnodi tua 10% o chi ddeud? I'r gymuned? Y bydd cymdeithasol y 5%, ond
Hefyd, maen nhw'n sôn am all y bobl lleol fuddsoddi hyd at 10% ychwanegol. Ocê. Dwi isio trafod hyn, lle ni droi at i chdi, Dyfan, a jyst i ni esbonio'r gwahaniaeth rhwng byd cymdeithasol neu byd cymunedol a cyd-berchnogaeth, achos mae Ynni Cymunedol Cymru'n dechrau gwthio fwy tuag at gyd-berchnogaeth o ddatblygiadau ynni mawr yn hytrach na bod ni jyst yn cael y briwsion ar ffurf canran fechan o'r elw. Felly, o ran taliadau bydd cymunedol, mae'n arfer nawr ers rhai blynyddoedd bod datblygiadau mawr yn ni yn talu rhywfaint o arian fel arfer 5,000 megawatt i dalgylch lleol. Nawr, os ych chi'n edrych arno beth yw profit margins yr cwmnïau yma, dyw hwnna ddim yn rhyw lawer. Felly, i ni'n gweld gwerth go iawn mewn gwthio am cyd-berchnogaeth, mewn rhan berchnogaeth dros y datblygiadau ynni mawr yma, os ydy cymuned eisiau wneud hynny. Dydyn ni fel corff ddim yn mynd i orfodi cymuned i fynd mewn i fel cyd-berchnogaeth gyda cwmni mawr, ond ein safbwynt ni yw mae cael gafel ar ased fel yn galluogi chi cael incwm hir dymor dibynadwy sydd yn galluogi chi wedyn i gyflogi swyddogion lleol i greu mwy o brosiectau diddorol fel yr Rheol Dafydd yn sôn amdano. Felly mae'n agwedd eitha pragmatig, oherwydd mae dyna ar hyn o bryd sut mae'r farchnad ynni wedi osod fyny. Mae'n ffafrio prosiectau o raddau fawr. Mae datblygiadau newydd yn y deddfwriaeth, mae Mary wedi bod yn gwthio amdano o'r enw T441 yn meddwl bod prosiectau llai fel y Dafydd yn sôn amdano yn fwy tebygol o weithio yn yr hir dymor. Ond i ni dal yn myddiau cynnar hynna. Os fy nheimlad i yw, os ydy'r datblygiadau mawr yn ni'n digwydd, rhaid i ni gael cynifer o'r elw sydd yn dod allan ohonyn nhw sy'n bosib, ac un ffordd o wneud hynna yw'r rhan berchnogaeth. Ie, mae'n debyg na'r broblem ar hyn o bryd ydy bod o'n opsiynol ac ddim yn orfodol i unrhyw gwmni mawr neu hynny. Lafydd? Chi'n gwybod Dynorwig? Dynorwig a hefyd NG erbyn hyn sy'n bydd Dynorwig ar un yn Tan y Grisiau. Chi'n gwybod faint o elw nath nhw'r Senedd? 400, answyddogol, 400 miliwn. Chi'n gwybod faint o bydd cymunedol? Gwmpas 50,000, dwi'n meddwl. Mae'n hollol wrong, ond dyna beth maen nhw wedi cael get away efo fe, so mae'n rhaid really ar arfer llywodraeth, nid yn siŵr bod hyn yn ddigwydd. Pan dyn ni'n mynd â pethau cymunedol, mae yna pethau ystyriaeth eraill, y grid yn un ystyriaeth. So oedd yna, yn Waun Fawr nes i ffeindio allan LMS i fel oedd oedd mae yna solar park bach yn Waun Fawr, ond neb yn gwybod amdano fe, mae pobl wedi symud y ffwrdd, di ddim yn cael ei dymddio. Cymryd oedd tua 60 o solar panels, a wedyn 16 ar y tŷ. Y pobl ddim wedi cael ceiniog amdano fe ers dipyn, so dwi'n mynd i trio defnyddio fe. Ond oedd bron hanner y cost o setio hynny fyny, oedd y cost cysylltu'r grid yn cynnwys transformer. So mae rhaid meddwl weithiau, a dyna pan un o rhesymau pan dyn ni angen help technegol wrth datblygu prosiect lleol, so ni yn really cael dealltwriaeth llawn ac yn gallu gweithio efo ac yn erbyn pobl fel energy, cymryd y grids, so ni fel prosiectau lleol. A fel just grŵp gwirfoddol, sgynnon ni ddim yr expertise. A i mi mae'n hollol hir bod hanner cost y prosiect bach yma wedi mynd just ar costau cysylltu.
Mae e hefyd yn sefyllfa anghyfartaledd o safbwynt cymunedau gwledig, mae'r costau i gysylltu'r gwyd yn llawer uwch. Felly mae yna anghyfartaledd yn yr ystyr yna, mae yna rhywbeth fysa gwleidyddion yn gallu i ddefnyddio wrth ddadlau'r achos. Mwyn gwireddu'r syniadaeth o gronfa cyfalaf neu cyfoeth cymunedol, un o'r awgrymiadau ydy datganoli Stad y Goron. Mae 22 o awdurdodau lleol ar draws Cymru 'di pleidleisio o blaid y syniad hwnnw yn sgil ymgyrch Yes Cymru, a diolch yn fawr iawn iddyn nhw am arwain yr ymgyrch yna. Dyfan, wyt ti isio sôn mwy am yr elfen datganoli Stad y Goron? Wel, ma' hwnna yn bydd nifer o bethau gwahanol ni'n sôn am datganoli, achos mewn gwirionedd, ni'n isie o'dd y comisiwn ar gyfer Comisiwn Cyfansoddiadol Cymru, dwi'n meddwl, wedi edrych ar ynni a gweld bod gymaint o ardaloedd aneglur o ran lle oedd y pwerau'n gorffwys rhwng Cymru a San-Sesfan, fel bod yn atal pethau rhaid digwydd ac yn atal unrhyw fath o weithredu ar lefel Cymru, sydd i fod yn deg yn nhw, mae'r Llywodraeth Cymru'n reit cyfnogol yn eu cymunedol yn gyffredinol. Mae'r Llywodraeth nawr yn San Steffan wedi dangos mwy o gefnogaeth hefyd na'r un diwetha. Ond mae diffyg eglurder yna wedi arwain at nifer o rwystrau, dwi'n meddwl, o ran cael pethau wedi newid o fewn y ddeddfwriaeth. Ac un o'r pethau yna yw Stad y Goron, a fi'n hefyd yn sôn am jyst clyrder ar y pwerau ni, ac i ddod â hynna, cyfannu hynna gyda'r y cronfa cymunedol, yr ardal ar y nodyn naturiol, a chi berchnogaeth gwerth chweil mewn i ddeddf yn eu cymunedol ar gyfer Cymru. Felly dyna'r alwad sydd yn y manifesto. Ie. Eto, safbwynt ni wrth datblygu yn Iogwen, dwi'n cofio yr elfen nath y feed-in tariff jyst fel i slasio dros nos, a oedd hwnna'n benderfyniad oedd tu hwnt i ffiniau Cymru yn amlwg, a mi fysa datganoli'r pŵer dros hynny i Gymru yn y marn i beth da. Faint amser sydd gennym ni weddill? Swn i fynd o gwestiynau, ond hoffwn ni jyst wedi un peth arall, sef dwi mor falch i gael Tegwyn a Dafydd ar y panel yma heddi. Maen nhw'n ddau ohonyn nhw'n dangos alfennau gwahanol o'r cymuned o'n ni yma rydyn ni'n gwthio ar gyfer. Hoffwn ni fel yn ei cymunedol Cymru, wrth gwrs, gweld cynnydd o'r arsedau yma o dan berchnogaeth gymunedol, ond y ffaith yw bydd yna yn rhan o'r cymunedau yma, pobl fel Tegwyn sydd yn rhan o'r byd amaeth, ac gyda'r ased yna ar eu tir nhw hefyd yn bwydo mewn i'r peth ac yn darparu ar gyfer eu cymuned nhw. Ac felly, jyst eisiau beth diolch i Tegwyn ac i Dafydd am fod ac i gytuno yn y rhan hefyd. Diolch. Dwi am agor y llawr i gwestiynau. Dwi yn ymwybodol bod yna arbenigwyr yn yr ystafell. Dwi'n edrych ar Mary yn amlwg i drafod cyflenni lleol a'r clwbiau energy local sydd wedi madarchu ar hyd Cymru a'r cyntaf ym Methesda. A dwi hefyd yn edrych ar Dafydd, cynllun Morlais, sydd hefyd yn gynllun anfarth, mae yna wreiddiau cymunedol i'r cynllun hwnnw hefyd. Felly, please, oes yna unrhyw gwestiynau? Diolch. Ia, diolch. So, efo ni Ogwen, sut oeddech chi'n gallu delio hefo y perchnogion? Ydw i'n iawn i feddwl Sad y Penrhyn sy'n bio gwylod yr afon? Oedd o'n hawdd ac oedd o'n anodd, be wrth gorau wneud? Mae gennym ni ddau dirfeddiannwr, felly y chwaral sydd ar tir o amgylch yn cynllun heidro ni, a Sad Penrhyn sydd berchen gwely'r afon.
ac os nad bwynt moesol ac egwyddorol oedd o'n anodd. Ond ti'n gorfod delio efo nhw fel tirfeirianwyr, a ti'n gorfod negydu, ma' 'na broses lle ti'n negydu heads of terms, a wedyn options o lease, a wedyn os wyt ti'n cael caniatâd cynllunio, ma'r opsiwn yn troi fewn i lease. Felly ma' 'na fecanwaith i chdi delio efo tirfeirianwyr. Gai chipio mewn? Di pobl ddim yn ymwybodol faint o steams hydro sydd o gwmpas? O'n i gen i ddim syniad pan nathon ni ymchwilio a nes i siarad â pobl lawr, so dyn ni'n mynd o Caethro, Waenfawr, lawr i Rhyddi, Dyfgeles. Rhwng diwedd, mae yna 2 yn patch ni, fedrwn ni defnyddio, ond mae yna, lawr i Beddgelert, mae yna tua 15 hydro yn cynhyrchu 8 megawatts o hydro yn barod, a mae rhan fwyaf rheini yn the noughties, okay? Pan oedd so mae hynny'n digon o drydan i le o dinas. Mae yna un o tirfeirianwyr dwi'n nabod, nath e rhoi 4,500 mewn. Mae'n cael tua 2 biliwn y blwyddyn. Sim ceiniog yn mynd i'r cymuned, jyst ni fod yn glir. Rhoi gan y National Trust, Gymdeithas Genedlaethol, ac un neu ddau o gan be dwi'n gael y perchnogaeth lleol. So mae yna yn Waenfawr, lle mae gennym ni holl problemau tai hyn a'r llall, a tlodi tamwydd, ac eto lawr y dyffryn, mae yna digon o drydan yn cael, gwyrdd yn cael ei gynhyrchu, ond yr un ceiniog yn mynd bydd y cymunedol. So dwi ddim just y boys mawr ymi sy'n neud hyn. So dyna'r anhegwch sy'n neud chi flin, dyna pam dyn ni eisiau neud e. Cos mae just ddim yn deg. Felly, i oresgyn yr anhegwch a'r anghyfiawnder, mae'n debyg na y dyfodol i ni ydy cydweithio fwy. Yn sicr i chi acw, da chi'n di ddechrau gweithio fel pwstwr, a mae nod glas yn mynd i'ch helpu chi fo hynny. Yndi. Di poblogaeth nhw fydd yn ddigon fach, ond dyn ni'n cysylltu efo'r grid lawr yn Glantwynin ac fach ehangu ardal mewn glas, so bod ni'n cyflenwi ardal ehangach ac, wel, efo cynllun mwy, fach, efo fwy gynaladwy hefyd. Unrhyw gwestiynau o'r llawr neu gyfranedau? Yn y cefn? Sori am wneud i gŵr ifanc redeg yn bell. Mae i am eistedd yn y gornel. Mi'n drol at y manifesto, ac da chi wedi cychwyn safod heria sy'n wynebu ar lefel cymunedol ac reit ar wylod y darlun i bob pwrpas lle mae slodi tanwydd sy'n effeithio yn y cymunedau ni, ond hefyd da chi wedi safod beth sy'n reit ar ben ycha'r spectrwm gwleidyddol lle mae'r llywodraethau'n dod i mewn, rheolaeth o stad y goron a ballu. Ond os na ddadl i ddeud dros y dylan o linell fod yn rwla yn y holl batrwm yma, ac allan mae'r llinell honna fysa yr arfordir, lle fysa bob dim sydd o dar arfordir offshore yn dan berchnogaeth y Llywodraeth neu cyfrannu tuag at Sovereign Wealth Fund yn cynnwys yr elw o Stad y Goron ac efallai elw o Ffermydd Gwynnt fysa Llywodraeth Cymru annibynnol ella'n gallu buddsoddi mi fel mae rŵan, a bod yr holl elw yna wedyn yn cael ei buddsoddi, bod y seithau i bob dim ar arwain tuag at brosiecta cymunedol. So bob dim sydd ar y tir dan berchnogaeth cymuneda, a bob dim sydd ar y tir dan berchnogaeth llywodraetha. Fel yn union nath Mel ddeud, yn ydi mas na 50 project 1 megawatts trawar mwy o wers cymunedol na, dwi'n meddwl bod hwnna'n wych, na un project 50 megawatts, os mae'n gymaint o fydd i'r prosiectau bychan. So yr cwestiwn i, oes na rhyw fath o definitive line allwn ni roed lle perchnogaeth gymunedol, perchnogaeth llywodraeth mewn ffordd. Un peth sy'n digwydd, chi wedi clywed am trydan gwyrdd Cymru? So mae trydan gwyrdd Cymru ydi sort of GB Energy Cymru fel petai. So beth maen nhw o'r rhan fel is-gwmni o'r Senedd, o'r Llywodraeth, a so gwaith nhw ar y tir ydi datblygu ffermydd gwynt ar tir cyffredinol
gan adnodd yn Senedd Cymru. Ac wrth ni'n siarad efo nhw, cymryd, yn enwedig efo gweld bosib cydweithio gyda ynni lleol. Ond nid problem nhw, ond wrth gwrs maen nhw'n dweud, o, dyn ni'n ariannu y ffermydd gwynt yna, so bydd yna mwy o gwynt gwyrdd yn cael ei gynhyrchu yng Nghymru, ddim gan y cwmnïau ynni mawr, ond bydd e nawr gan y Llywodraeth ei hunan. Ond os dal dim byd cymunedol, bydd e jyst yn mynd i goffre canolog gynulleidfa sydd yn dda, so mae'n well o bosib na'n RWE neu bwy bynnag yn neud e. Ond dwi dal ddim yn gweld lle mae bydd cymunedol, a dyn nhw heb weithio hyn allan i hunan. Dyn nhw ddim hyd yn oed yn ystyried cynnig y trydan yn rhad yn lleol. So mae'n dal mae'n dyddiau cynnar, ond mae'n lot o weithio allan. So dwi'n meddwl yn bwysig bod manifesto ni Cymunedol Cymru really yn pwysio, cos mae pethau dwi'n meddwl mae'n hyblygrwydd na, nawr di'r amser i bwysio. Dwi ddim yn deg, hyd yn oed hynny. So mae'n falle yn well, ond fel cymunedau, a dyn ni'n trio helpu yn cymunedau ni ffynnu, dwi ddim really yn neud unrhyw gwahaniaeth. Wel, yn amlygu dydy, yr un hen duedd yng Nghymru, i bawb weithio mewn seilos o'r sector cyhoeddus yn gweithredu cynlluniau clodwiw, ond rhyw fath o disconnect wedyn rhwng beth sy'n digwydd a unrhyw gynlluniau ar lawr gwlad. Ti eisiau ychwanegu rhywbeth os o'r pwynt? Wel, sa'n ni'n hoffi gweld mwy o berchnogaeth gan wladwriaeth yng Nghymru dros asedau ni, a dwi'n byw mewn gobeith mai dyna beth fydd trydan Gwyrdd Cymru, ond dwi ddim yn sicr mai dyna beth fydd yn y pen draw chwaith. Felly, y ffordd i sicrhau bod pobl Cymru yn buddio o brosiectau ynni yw bod perchnogaeth fforddol cymunedol drosyn nhw, achos pwy sy'n mynd mewn i'r Llywodraeth o beth wnawn nhw gyda'r asediad yna hir dyfar. Sy'n byw gwestiynau eraill o? Elen. Helo. Fel ydych chi'n gwybod, dwi ddim yn arbenigydd egni o gwbl, a dwi'n ysu tomen yn y 2 flynedd fatha. Ond dwi'n meddwl i fi, mae'n dod yn fwy i'r galon na just egni yn resymol. Pan dwi'n clywed storis lle mae rhieni'n gorfod dewis rhwng bwydo'u plant a cnesu eu tai, ac yn clywed storis o neia yn yr ardaloedd ni yn methu rhoi fi gres ar, mae hwnna'n corff i fi yn ofnadwy. Felly, dwi'n rhoi gan amser i gwirfau gwyrdd, dydw i ddim yn arbenigaeth. Dwi'n gwrando a dwi'n cefnogi gymaint o fedraeth, a mae'n waith anhygoel yn mynd ymlaen, a lot o egni, a mae'r egni garo cynnal ei hun am 10 mlynedd yn y marn ni. Ond dyn ni ddim i anghofio'r prif reswm pan bod ni'n neud hyn. A'r prif reswm pan dyn ni'n neud hyn ydy rhoi egni rhesymol i bobl sy'n methu fforddio i dalu fo. A mae hwnna'n wirionedd, a mae rhaid i'r gwleidyddion gael gafel o hwn a newid peth yn y marn ni. A dyna ni. Diolch. Diolch, Elen. Dwi'n meddwl bod ni gyd yn dygtyn ar hynny, methlodi tanwydd, ar gynnu, mae'r gap na, nes i sôn am Ongi, mae un o'r cynlluniau mae Mae'r gweithio ar hyn o bryd yn Hanna Grisia, pentref lle mae'r lefelau eitha o gloddi tanwydd yng Nghymru, tra bod gennych chi gwmni Ongi just reit drws nesaf efo, yn rhoi faint 50,000 y flwyddyn i ardal. Ie. Briwsion. So mae gennym ni Mac, dwi'n meddwl, a wedyn Mae'r Ia, da ni wedi siarad am sawl peth yma, sef trydan gwyrdd, aseda cenedlaethol. Un peth dwi'n meddwl sy'n dod oddi ar hynny, ac ti'n sôn am hyn fan mae'n well cael 50 o brosiectau llai. Y broblem mae gwyrfau gwyrdd wedi gael yn fuan iawn yn ei cynlluniau edrych ar glwbynnu. Ydy'r ffaith, oedden ni'n fel cwmni'r rhan o gymhori a rhoi ceisiadau mewn i sben i ofyn gawn ni gysylltu ar rhwydwaith efo prosiect 20 lots, ac yn nhw'n dweud, mae pawb tad. Wrth gwrs, mae'n costio hynna o ddegau o filoedd o bunna. Ac os ydych chi'n gallu fforddio hynny, mi wnawn ni gysylltu chi yn 2037.
A beth sy'n digwydd o hyd ac i ni fel cwmni hyd yn oed sy'n gosod beth ar unedau diwydiannol, ond mae'n ddrwg gynnon ni. Fydden ni'n cael hwn ar doc adeilad chi, achos os o beth ni'n cael, os chi wedi cael bydda'r rhwydwaith lleol, ddim cymryd y holl ynni yma. Felly, os ni'n dod yn ôl i asedau cenedlaethol, mae yna le ar wahân i bob dim arall sy'n digwydd efo ynni yng Nghymru. Mae rhaid cychwyn efo gwella rhwydweithiau. Meddwl arall, tydi'r clybia ddim yn weithio na dyn o gwbl. Dwi'n meddwl bod hwnna'n segwyd da iawn i fynd at Mary sydd wedi gweithio efo DNOs ar hyd dros ddegawda. Yeah, dwi wedi just feel very gysylltud yn beth ni wedi dweud. Beth dwi eisiau gweld yn y manifesto sydd dwi'n meddwl dwi'n colli dwi'n dwi'n meddwl o mwy o ran o pobl yma eisiau cadw yn certain party allan y crwydwaith blwyddyn nesa. A mae pobl angen gobaith. Mae angen pobl... Mae'n angen teimlo ble ansicr. Felly, dwi eisiau gweld fel the elevator pitch o sut Ynni Cymunedol yn gallu gwneud hwn. A dydw ddim yn meddwl prynu 50 pint yn rhan o hydro o bethau yn gwneud hwn, really. A mae hwn yn rhywbeth, dwi'n meddwl mae'n wedi bod yn taith i fi hefyd i gweld beth da ni angen gwneud. Does gen i ddim ateb o gwbl, ond dwi'n meddwl gan ni angen hwn i gael siarad o pobl fel hwn. So wyt ti sôn am rhywbeth o gweledigaeth, sut beth fysa'r gwahaniaeth fysa'r polisi yn neud, ddim just trestwyddaethau? Sut fysa'r pethau'n edrych pe bai hyn yn cael ei mabwysadu? Wel, dwi'n meddwl beth bydd yn edrych fel yw bod ni'n siarad at beth oedd dwi'n hoffi'ch enw chi, sori. Mary, fan hyn, Elen yn sôn amdano o ran pobl mewn cloddi tanwydd, bod yna fynediad at ynni iddyn nhw sydd yn ynni lleol ac yn fforddiadwy ydyn nhw. Yn rhan o hynna wedyn, mae yna weledigaeth ehangach o ran olos y tai, clybiau ceir cymunedol, trydan, y holl busnesau lleol yn defnyddio'r y cyflenwad ynni sydd yn lleol hefyd. Hynny yw cymuned ynni, dyna beth ni wedi dechrau galw hyn nawr, yw cymuned ynni. Y defnydd a'r cynhyrchiant o ynni o'r lleol as sy'n bosib, a mor fforddiadwy sy'n bosib i bobl. Gan wedyn, rhoi llai o, dyna'r gobaith, Mary, rhoi llai o pressure ar y grid, bod ni'n neud bethau cyn y substation, fel bod bron o bod i ni'n gallu neud cynifer yn y gallu cyn bod ni'n neud mas at y grid mawr a gofyn i fewn forio gallforio fyna. Cyn i mae uchelgais yna'n gyffroes, dwi'n meddwl, a mae o weithredu llai unigolydol. Mae rhaid i ni weithio mewn partneriaeth i wireddu beth ti newid i sgrifio. Ond mae'n dechrau digwydd yn Bethesda, efo help bobl fatha Mary, dwi'n meddwl, mae'n i Ogwen yn trafod efo cynhyrchwyr ynni eraill, mae gen ni fflyd o gerbydau trydan, so mae o'n ddarlun fwy holistig, felly mae o'n gyffroes. Dwi eisiau dod o'ch safydd, achos mae wedi rhaid i lawr fyny, sgwlch y dda. Diolch. Da ni'n dyblygu cynllun morlaeth, a jyst herio chybat ar pwynt Elen, mae'r unig pwynt, wel, y prif bwrdwn neu hyn i taclo ddod i tanfydde. O ran, mae pobl yn gofyn aml i ni yn Menter Môn, dwi am cael trydan rhatach oherwydd da chi'n datblygu morlaeth, so dydyn nhw ddim. Mae hwn yn sgêl anfarth. Y morlaeth sy'n edrych i gynhyrchu 210 megawat. Mae'n hir i mynd. Nancy! Beth ydy cynllun morlaeth ydy cynllun arfywio. Da ni'n ceisio dablygwyr i'r ardal i gynhyrchu swyddi, mynd i'r ysgolion i godi ymwybyddiaeth, creu'n cwriment yn môr i gynnal i weithgaredda draws yr ynys at i hwnt. Felly, o ran morlaeth, byddwn ni ddim yn gwerthu trydan rhatach, lasyn ni ddefnyddio arian i daclo ddod i tanwydd,
ond cynllun adfywio ydi o. Mae'r megil o sbron yn is-gynnyrch. Da ni wedi ceisio camu fewn i maes gwf o'n ardal, a ceisio sicrhau i'r ardal o cynllun. Felly do ddim byd am trydan rhatach. Yn amal iawn gair cwestiwn, ydw i'n cael trydan rhatach? Wel, mae 'na blogio bob math yn sydd fod. Mi oedd 'na ffactri ieir yn sydd fod, fe pobol ddim yn disgwyl taw ieir rhatach. Enghraifft, dydy'r ddau beth ddim o reidrwydd yn cysylltu de. Mae hefyd jyst o ran trafod meic hefo pwynt dyfan hefo rhan berchnogaeth o gynllunia mawr. Wel, mae 'na gynllunia mawr ar doen sydd fod. Ac yn ddiddorol, da ni wedi mynd atyn nhw, da ni wedi cael stwrc o ran rhan berchnogaeth. Ond mae yn dir herig, achos yn amal iawn mae cymrydau, mae dim at y cryn ydyn cynllunio mawr, ond da chi'n camu fewn i'r bwlff yna, lasach chi cael y llyhyddo o badneru hefo datblygwyr mawr de. Ac yn ni'n ceisio gwneud hynny, ond mae o'n faes dybrig iawn. Ie, wel, chi ddim eisiau colli wersydd stad o gymuned leol i chi'n gweithredu ar ei phan ydy. Dyna pam i ni'n dweud, os ydy'r gymuned leol eisiau cymryd y rhan berchnogaeth yn ymlaen, wedyn gawn nhw'n wneud yn te. O ran y pwynt arall, sôn am ddatblygiadau llai fyddwn ni o ran y gwerthu lleol yma na rhai 240 megawatt. Dwi'n dychmygu fyddwch chi'n cysylltu'n uniongyrchol gyda'r transmission network yn edrych ar distribution network. Felly, o fewn y distribution network, mae'r clybiau yn ei lleol yn gweithredu yn hytrach na'r lefel uwch yna. Dwi'n edrych mlaen, fodd bynnag, gobeithio i chi dalu eich ardoll ar adnoddau naturiol at y cronfa cyfaill cymunedol. Diolch. Dwi'n meddwl bod hwnna yn le da i ni gloi'r sgwrs yma. Dwi eisiau diolch o galon i'r siaradwyr, diolch i Dyfan o ran Ynni Cymunedol Cymru, Tegwyn, diolch o galon, a Dafydd hefyd, ac i chi fel cynulleidfa. Mi fydden ni o gwmpas am y 10 munud nesaf hefyd, os ydych chi eisiau holi unrhyw gwestiynau, a mae Dyfan efo copïa o'r crynodeb o'r manifesto. Felly, diolch o galon i bawb. Diolch.